بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга, марша а догӀийла, Дала вай ламаз, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла, Дала вайн доӀийна жоп лойла. Шен шорта хилла болу къинхетам тӀе а балхийна, Дала ялсаманин ахӀланах дойла вай. Вай таханлера хьехам а ламаз эцарх лаьцний, цуьнан дозаллех лаьцний хьехам хир бу вай. Вайна ма-хаъара, бусалба динехь Дала вайна парз дина тӀеехкина Ӏамалш ю. Оцу Ӏамалшна юкъахь ламаз дар парз ламаз ду вай. И парз ламаз дечу хенахь ламаз эцар, и карахь хилар а ваджиб ду вайна. Вуьшта а хьо ламаз деш вацахь а, ахь ламаз эцар, хьан ламаз карахь хилар, ламаз доха ма-доьххинехь, юха ламаз эцарна, даима а ламаз хьайн карахь латтадар бусалба динехь уггара езачарех юй техьа аьлла, иштта еза Ӏамал ю вай. Цундела жайнашкахь билгалдина ду, ламаз карахь латтош, сих-сиха ламаз оьцуш, оцунна тӀе тидам бахийтина волу стаг, цуьнан ийман дуьззина хир ду аьлла, дуьззина ийман долуш стаг хир ву аьлла. Цул совнаха вайна бусалба нахана чӀогӀа оьзда хӀума ду ламаз эцар. Вай ма ша ламаз эцар вай хьаэцча, Ӏамалехь, Ӏибадатехь вай дӀалоруш ду иза. Вуьшта хьайн дегӀаца царний хьуна чӀогӀа оьзда, цӀена хӀума ду иза. Дийнахьа пхи ламаз дан дезаш хилча, цкъа, шозза, кхузза, доьазза, пхоьазза, ахьа хьайн дегӀа тӀера коьрта меженаш йила а юьлуш, ламаз оьцуш ву хьо. ТӀаккха куьйгех хи кхорзу ахь, пхьаьрсаш дуьлу ахь, юьхь юьлу ахь, хье тӀе хи кхорзу ахь, когаш буьлу ахь. Иза цунах Ӏамал-Ӏибадат вай ца хилча а, хьан дегӀана оьзда дара и. Цундела АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, вайна тӀеехкина йолу Ӏамалш, вайна дуьнен чохь вай дехаш долчу хенахь, дуьненахь пайдехь оьзда а долуш, эхартан вайна ял йолуш ду иза. Хьовсал, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу хьадисехь далийна: «من توضأ فأحسن الوضوء». Эца ма-деззара шен суннаташ лардеш, ахь ламаз эцча, «خرجت خطاياه». Дала цуьнан къиношна геч до хьуна боху. Цуьнан къинош «من جسده», цуьнан дегӀа тӀера охьаоьгун, «حتى تخرج من تحت أظفاره». ХӀокху мӀараш кӀелахь долу гӀалаташ а, хьан мӀараш царний долу къинош цхьаьна, деррига а къинош Дала хьуна геч деш ду хьуна боху. Цундела вай ламаз оьцучу хенахь, вай юьхь хи тоьхча, вай юьхьа хи тоьхча, оцу юьхь тӀера охьаоьхуш долу хи царний къинош тӀера дӀадовла аьлла ду жайнашкахь. Ахь куьйгаш дилча, куьйгаш тӀера охьаоьхуш долу хи царний Дала хьан къиношна геч до аьлла ду. Ахь кхин йолу меженаш йилча, ши ког, ши пхьарс, цу тӀера къинош а Дала оцу хи царний дӀа а догӀий, Дала хьуна геч до аьлла ду. Цундела вай бусалба динехь хьан дегӀан цӀена а долуш, оьзда а долуш, хьан Ӏибадатана, хьан Ӏибадат лардеш, иштта сийлахь ду ламаз эцар, ламазанна кечам бар, хьайн дегӀан оьзда ду хьуна. Хьовсал, ламаз оьцучу хенахь ният муха дан деза? Жайнашкахь и нияташ маситта кепара хьахдина ду. Нохчийн маттахь вай ният деш хилча, ас ният ди ламаз дохар Делан дуьхьа дӀаайба. И цхьа агӀо ю, иштта а мегар ду. Ас ният ди Делан дуьхьа ламаз эца аьлча, и агӀо а мегар ю. Ас ният ди ламаз эцаран парзаш Делан дуьхьа кхочушдан аьлча, иштта а мегар ду. Ну, уггар доца атта наггахь хӀун ду хьуна? Ас ният ди Делан дуьхьа ламаз эца аьлча а, иза а хьуна кхачам болуш ду. Ният до ахь. И ният маца дан дезаш ду аьлча, масала, ламаз эца со охьахууш велахь, сайн куьйгаш тӀехь, пхьаьрсаш тӀехь, когаш тӀехь, айса юьлуш йолу межена тӀехьа суна тӀеэттаелла чан елахь, я вуьшта куьйгаш бехделла делахь, я когаш бехбелла белахь, я тӀехь хоттуш белахь, я цхьанхьа болх беш ваьллана, хьан куьйгаш, хьан юьлуш йолу меже хьан цӀена яцахь, уггар хьалха ламаз эца волавалли, и хьайн меже хьалха хи а кхерзина хьацӀанйо ахь. ТӀаккха хьайн меже хьацӀанйинчул тӀаьхьа, тӀаккха бисмал даьккхина, бисмал даьккхина, хьалха куьйгех хи кхорз ахь. Вайна ламаз эцар суннаташна юкъе догӀуш ду, хӀинца вай хьахдина долу ният а, иза парз ду вайна. Обязательно ду вайна иза. ТӀаккха ладугӀучеран хаттар кхоллало, иза маца дӀаала деза, я дагца ният хилча тоьаш ду олий. Ният а дагца хилча кхачам болуш ду, маца дӀаалар гӀолехь деза лоруш ду. ХӀунда аьлча маца Ӏамал еш ву хьо. Вай дӀадоьхкуш долу парз ламаз делахь, вай марха лоцуш делахь, вай хьаж доьхкуш делахь, вай закат дӀалуш делахь, вай я ламаз оьцуш делахь, муьлхха а ахь ният дар хьахдина долуш йолу Ӏамална, даг чохь ният долуш, дагца ният до ахь, маца дӀа а олу ахь. Цундела и гӀолехь лоруш ду. ТӀаккха ахь бисмал даьккхина хьо дӀаволучу хенахь сивак хьакхар, вай ламаз тӀехь сивак лелаяр, иза а Делан элчанна суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар хьадисехь муха деана, Ӏалайхиссалату вассалам: «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء». Шен умматана хала хир ду аьлла кхоьруш ша вацахьара, ламаз мос ийца сивак хьакха аьлла, амар дийр дара ша цаьрга. То есть парз дина тӀедуьллур дара ша аьлла Делан элчано. Вайна хала хиларна кхоьруш, иза ша тӀедиллича, вайна тӀе ца диллина, но Делан элчанна суннатехь лаьтташ ду иза. Цундела цхьаболчара аьлла, маца хьокхур ю и сивак аьлча, бисмал ма даьккхинехь, куьйгех хи кхарзале хьокхур ю аьлла меттиг а беана, куьйгаш диллинчул тӀаьхьа тӀаккха сивак хьакхар деза ду аьлла, иштта а деана. Ну, коьртаниг хӀун ду вайна? Ахь и хьалха хьаькхча, ахь и тӀаьхьа хьаькхча, ламаз оьцучу хенахь ахь сивак лелаяхь, и деза ду вайна. Хьовсал, тӀаккха куьйгех хи кхаьрзинчул тӀаьхьа хи хьа а эцна, тӀаккха ният до ахь: ас ният ди ламаз дохар Делан дуьхьа дӀаайба. То есть ас ният ди ламаз Делан дуьхьа эца аьлла ният ди ахь, тӀаккха сразу юьхь юьллу ахь хьайн. Юьхь. Юьхь муьлхарг ю аьлча, иштта нисса дуьхьал Ӏачунна хьагуш йолу хӀара доза, хӀара юьхь лоруш ю. Иштта хӀара меттигаш а юьллуш, хӀара меттиг а юьллуш, ерриг а агӀо хьа а лоцуша, цкъа а хи а кхорзуш юьхь йила ахь, шолгӀа а иштта хи хьа, шолгӀа хица а юьхь йила ахь, кхозлагӀа хи хьа а эцна, тӀаккха кхозлагӀа а юьхь йила ахь. Иза шолгӀий, кхозлагӀий дерг, иза суннат лоруш ду. Цундела пайхамар хьадисийн маьӀнангахь вай, цуьнан маьӀна вай даьккхича, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ламаз эцар куц-кеп вай лардийча, кхузза меже юьллура цо аьлла. Кхузза меже юьллура цо аьлла. ТӀаккха мер чу хи кхарзар, бага хи кхарзар, уьш а суннатехь сецца Ӏамалш ю вайна. Юьхь йиллинчул тӀаьхьа, юьхь йиллинчул тӀаьхьа, тӀаккха аьтту пхьарс буьллу ахь. Пхьарс буьллучу хенахь хӀара пхьарс лакхара гола. ХӀара гола тӀадеш чулаца езаш ю ахь. ХӀара пӀелг яккхаш, хӀокху юккъе хи кхачийта деза ахь, иштта пӀелг яккхаш, нилх йохуш. Юккъе хи кхача дезаш ду хьуна. Цкъа а пхьарс била ахь, гола лакхара тӀада а еш, гола чу а лоцуш. ШолгӀа а била, кхозлагӀа а била. ТӀаккха аьрру пхьарс а иштта буьллу ахь. ПӀелг яккхаш а юккъе хи кхочийта ахь, тӀаккха гола тӀада а еш, лакхара гола чу лоцуш. ТӀаккха цунна тӀедогӀуш дерг хье тӀе хи хьакхар ду. Кху меттехь вайна билгалдан лаьа вайна, ахьа дукхах болчара хьаьжа тӀе хи хьокху. Хьаьжа тӀе хи хьакхар дац жайнахь хьахдинарг. Хье тӀе хи хьакхар ду. Хье хӀун ю аьлча, коьртера хӀара коьртахь мас йолу меттиг бу-кх. ХӀокхузиг а, коьртара мас йолчу метте цига тӀе хи хьокху ахь. Хьан коьртахь меш елахь а, яцахь а, башхалла яц цигахь. ТӀада а дина куьг я тӀехьакхар, я и хьан тӀеда куьг отдельно цунна хьаэцна хи а долуш, и дӀахьакхалар. Цкъа а, шозза а, кхузза а коьртах масхь ди ахь. Ну, суннатехь уггар деза лоруш дерг ма иштта дийнна коьртан масхь дар ду. Дийнна коьртан масхь дар, иза суннатехь уггар деза лоруш ду. Ну, уггар лахара барам а хье тӀе ахьа куьг хьакхар, тӀеда куьг тӀедиллар, тӀехьакхар, иза обязательно лардан дезаш ду вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа когаш биллар тӀе кхочу вай. Аьтту ког хьалха буьллу ахь, аьтту ког пӀелг яккхаш, хӀокху аьрру куьйга цӀаза пӀелг юккъе а хьокхуш, иштта аьтту ког пӀелг яккхаш нилха а йохуш, массо а метте хи кхета дезаш ду хьан. Хьан ламаз карахь хуьлуш дац, ахь ламаз тӀехь юьллуш йолу меженаш тӀехь пӀелг тӀе биллал хьан тӀе хи кхачаза екъа меттиг йисахь. Цхьа ламаз карахь хуьлуш дац. Цундела ламаз деш волу стага ша еш йолу Ӏамал, ша деш долу ламаз, и дош хеташ, и лардеш, цхьа бен дӀа а ца хеташ ца лелаш, ша шена хьажа а хьожуш, шена тидам а беш, эца дезаш ду цо иза. ТӀаккха вай кога тӀера даьӀахках хьакхолга олу вай нохчийн маттахь. И хьакхолга, и даьӀахка, иштта хьан ког хилча хӀокхузигахь йолу хьакхолга и даьӀахка, иза а чу а лоцуш, иза а тӀада а еш, цкъа а ког биллахь, шолгӀа а ког биллахь, кхозлагӀа а ког биллахь. Иштта тӀаккха аьрру ког иштта буьллу ахь. ТӀаккха хӀара цӀаза пӀелг, хьан аьрру куьйга тӀера цӀаза пӀелг, аьтту кога тӀера цӀаза пӀелг тӀера иштта дӀа а волавелла хьавогӀуш вара хьо, аьрру кога тӀе кхаьчча, цу тӀера чекхваллалца пӀелг яккхаш, уьш нилха а йохуш. ПӀелг яккхаш нилха хӀунда йоху аьлча, хи ца кхеташ, хи ца кхочуш, хьан меттиг йисана кхоьруш, цундела йохуш ю и пӀелг яккхаш нилха. Иштта вай ламаз эцча, ламаз оьцучу хенахь суннаташ-м кхин а ду оцу тӀехь. КхидӀа долу суннаташ уьш лардеш, вай ламаз эцча, тӀаккха цул тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг хӀун ду? Делан Элчанан суннатехь сецна, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дар ду-кх. Ламаз эцна ваьлча деш долу доӀа, иза уггар дезачарех цхьаъ лара йиш йолуш доӀа ду иза. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Имам Бухари, Муслимс дийцина хьадис ду. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Кхечу жайнашкахь иштта деана ду оцу хьалхарчунна тӀетоьхна. Кхаа хьадисера хьаэцна долу доӀа ду иза. И доӀа ахь дича, пайхамар шен сийлахь долу хьадисехь хӀун боху? Ахь эца ма-деззара ламаз а эцна, суннаташ лардеш, хӀинца вай билгал ма-дарра. Массо а метте хи а кхочуш, эца ма-деззара лакхара барамехь ахь ламаз а эцна, ахь и доӀа дийча, فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. Ахь эца ма-деззара шен суннаташ лардеш, ахь и ламаз эцча, цул тӀаьхьа хьо ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа, ахь и нийсса а деш, ахь и доӀа дича, ялсамани бархӀ неӀ ю, и бархӀ неӀ хьайиллина, хьайна луъучу неӀарх чу гӀо аьлла, къематдийнахь оццул лерам бийр бу хьан боху. Цундела иза пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай ламаз эцар, хьалха дӀадуьйлуш вай ма-аллара, хьан дегӀан цӀена ду иза, оьзда ду иза, хаза ду иза. Иштта вай ламаз эцча, тӀаккха хьуна ламаз эцча ял ю, мел бу, тӀаккха ахь тӀаьхьа тӀе доӀа дийча, Дала ялсамани бархӀ неӀ хьайиллина, хьо ялсамани Дала хьо чу вохуьйтуш хилча, Далла гергахь ма еза Ӏамал ю и, оццул йолуш йолу Ӏамал. Хьуна хьайн дегӀан оьзда а хилча, и хаза а хилча, цӀена а хилча, Дала хьуна цунах оккхул йоккха ял луш хилча, тӀаккха и хӀума чӀогӀа лардан деза вай. Хьовсал, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабех волу Билал ас-сахьаби ал-Джалил, радияллаху Ӏанху ва ардах, цуьнга аьлла-кх цхьана дийнахь: «Я Билал, хӀай Билал», – аьлла-кх цо, ша сийсара ялсамани чохь вара, селхана ялсамани чохь вара ша. Шела хьалха хьо ялсамани чохь когаш луьйжуш дӀавоьдуш, шела хьалха хьан кога тата хезара шена. Хьо шела хьалха оцу ялсамани чохь шена гар хӀун бахьана ду, дийцахь шена, айхьа еш йолу Ӏамал йийцахь шена аьлча, цуьнга, Дела реза хуьлда цунна, Билала аьлла: «Кхин дукха Ӏамал еш, совнах къахьоьгуш вац ша», – аьлла, ну, Ӏамал-м асхьабаша еш ма хиллий. Делахь ша ламаз карара массо а делинехь, ламаз оьцуш, даима ламаз карахь латтош вара ша. И ламаз ша эца ма-ийцинехь, цунна тӀехь ламаз деш вара ша аьлла. Ша цкъа а ламаз ма ца эцна, и ламаз ша эцна ма веллинехь, цунна тӀехь суннат ламаз диний бен. И хӀума бахьанехь хир ву-кх ша ялсамани чохь аьлла. Оццала Далла гергахь сийлахь ду-кх иза. Ткъа ладугӀучара нехан хаттарш кхолладелла хир ду, делахь, ламаз оьцуш долу доӀанаш хьаха ма ца до хӀокхо, оха доӀанаш ма дора олий. Вай баккхийчара и доӀанаш дан а дора, уьш чӀогӀа лар а дора, церан хаза маьӀна ду, церан чулацам дика а бу, вай баккхийнаша и чӀогӀа и хӀума лардеш бара. Делахь а, жайнашкахь и цу тӀехь деш долу доӀанаш, уьш кхин чӀогӀа чӀагӀдина дац уьш. Цундела вай суннаташ вай хьаэцча, ламазан ният дар парз ду, бага хи кхарзар, мер чу хи кхарзар, сивак лелар, меже кхуза йилар, кхааннал кӀезиг ца йилар, кхуза ахь меже йилар, иштта хьадогӀуш суннаташ ду уьш. ТӀаккха лерга чу хи кхарзар, иза а суннатех ду. ТӀаккха вай ламаз эцна дойлча тӀехь деш долу доӀа, оцунах дерг вай хӀинца билгалди. Цундела чӀагӀдина долу суннаташ вай дийцча, и хӀума лардеш, ахьа ламаз эцча, ахьа дӀаволлучу хенахь ният де ахьа ламазан, хӀинца вай билгал ма-дарра. Йила ма-езара хьайн дегӀан меженаш йила ахьа. Ахьа ламаз оьцучу хенахь боху вай. Оцу тӀехь доӀанаш ца дархий, цхьаболчара ма-дешара, ахьа ашхӀаду ца дешархий, цхьаболчара ма-дешара, даже «инна анзалнаху» доьшуш а тосабелла вай нах. Уьш ахь ца дешарх, хьан ламаз карахь хуьлу аьлча, хьан ламаз карахь хуьлу. Жайнашкахьа билгалдина долу суннаташ, уьш вай шуна билгалдаьхна, иштта вай ламаз эцча, иза Дела реза волчу кепара, уггар лакхарчу барамехь, уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь ламаз дар нисло вай. Вай тӀаьхьарчу хенахь, вай дерриш а сиха ду, вай массеран а болх, некъ, доьзал, вахар, вар, массо а агӀора дуьненан хӀуманна тӀедирзина дохкуш ду вай. Вай ечу Ӏамалшна юкъахьа вайна ламазий бен, парз мархий, ара парз ламазий бен, кхин дукха хьолехь вай кхин ларвеш хӀума а ца хуьлу. Ну, со хӀун ала гӀерташ ву? И парз ламаз, иза чӀогӀа лардан деза-кх вай. Ахь еш йолу Ӏамал дукхагӀийга оцу парз ламаза тӀехьий, хьалхарий тӀаьхьара суннаташ тӀехьий, парз мархий тӀехьий вай йисина хилча, хьалха вай дӀабахана болу дай Ӏамалш дукха еш хилла, суннат Ӏамалш дукха ларъеш хилла, вай уьш ларъян еза. А вай Ӏамал кӀезга а хилча, и хьан кхачам болуш а ца хилча, тӀаккха готтар телхина хуьлу вай хьал. Цундела ламаз эцарна тӀехь само еш, бисмал дешарна тӀехь само еш, эттхьаг дешарна тӀехь само еш. Ас хьалха, цхьа ши кӀира хьалха, ши-кхо кӀира хьалха, эттхьагах лаьцна хьехам бина, вай цхьа гергара хуьлуш волу цхьана стага боху соьга, оцу хьехаме ладугӀуш Ӏийра ша, ахь хьадоьшуш долу эттхьаггий, шаьш дин Семено доьшуш дерг цхьаьна догӀуш дацара. Дин Семено шайн эттхьага гӀалат доьшуш хиллера. Ткъа хьо ламаз деш хилча, хьан бисмалла, эттхьага ахь нийса доьшуш ца хилча, ткъа ял мичара хир ю хьуна? Парз тӀера муха дер ду хьуна? Цундела бисмалла вай Ӏамо деза, эттхьаг вай Ӏамо деза, дуӀа вай нисдан деза, ламаз эцар вай нисдан деза, вай пайдехь долу хӀума и хьаоьцуш, пайдехь доцуш долу хӀума, Дела реза воцуш долу хӀума и дӀатоттуш хила дезаш ду-кх вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.